أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца заман-заманалда нилъерго хӀисаб гьабулелъул, нилъерго гӀибадаталъул, рукӀа-рахъиналъул, цинги цо-цо дирго хӀисабалде ваккараб мехалъ, гӀибадат гьабиялда жанил дидаго халлъана цо-цо цинги мукъсанлъи, цо-цо гъалатӀал, цо-цо упущение, риччантей камил гьарунгутӀи цо-цо гӀибадатазулъ. Гьанже гьелъул халги гьабун, гьел дида жанир халлъараб мехалъ, дир пикру ккана гьезул цо-цоял жакъа къоялъ унтилъун, загьирлъун ругел нилъер обществоялда гьоркьор. Цониги чи гьанив ватанани дунго гӀадин гьеб унтиялъ унтарав, гьесиеги дарулъун букӀине, цинги гьаниб нужеда цебе бицунагоги цо дагьаб яхӀ хъван гӀаги дицаги хисизабилин нияталда гьаниб рехсезе, иншааллагь, пайда букӀина. Гьанже хӀадисаз, аятаз, цинги чӀахӀиял гӀалимзабаз рехсеялъул гӀемерлъи бихьараб мехалъ, диналъул вацалазда гьоркьоб цинги букӀине кколеб вацлъиялъулги, гъол диналъул вацалазул гьабизе кколеб тӀалабалъулги, ургъилалъулги, гьезда хадуб унтизе кколеб ракӀалъулги, гьел рехсаралщинал аятазулги хӀадисазулги гӀадад балагьараб мехалъ тӀаде ккарабщинахъе ккола, мун гьал жалазасан вугев рикӀкӀадго гӀаги щивила, Идрис, абун бачӀуна суал. Нилъее, диналъул вацал, къваригӀун буго жакъа цо дагьал макьидаса рорчӀизе, гӀодулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чанго хӀадисалда ахӀараб вацлъиги, диналъул вацалазул ургъелги цо дагьаб чӀаго гьабизе. Абу Гьурайратидаса, радияллагьу гӀангьуясдаса, бицараб хӀадисалда абулеб буго, хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьас абулила, субхӀанагьу ва тагӀала, ахираталда жиндир лагъасде: «Я дир лагъ, доб дуниялалда дун унтун вукӀана ва мун дихъе ваккизе щвечӀо. Я БетӀергьан Аллагь, мунго кин унтулев, дун духъ кин ваккилев, мун гӀалам бижарав гӀаламалъул БетӀергьан Аллагь вукӀаго?» Гьас абулин: «Дуда лъалаанищ дир пуланав лагъ унтараб мехалъ?» «Лъалаан, БетӀергьан, ва мун гьесухъе ваккичӀо. Мун гъосухъ ваккун вукӀарав анани, дуда дун гьесда аскӀов ватилаан». Гьанже хӀадисалъул баян гьабулел гӀалимзабаца абулеб буго, Аллагьас дун дуда гьев унтарав чиясда аскӀов ватилаан абураб жоялъул магӀна бугила, Аллагьас гьев вачӀинадалъун гьесие хӀадурараб ажру батилаанин. Цойги рагӀиялда абулеб буго, Аллагьасул гӀорхъи гьечӀеб сахавалъи батилаанин. Унтарав чиясе мун щай ваккичӀев абун упрек гьабулеб буго Аллагьас. Хадубги хӀадисалъул абулеб буго: «Я дир лагъ, ле Адамил лъимер, дун дуда кваназе жо гьарулевлъун вукӀана доб дуниялалда, амма дуца дие гьеб кьечӀо». БетӀергьан Аллагь, дуе кин кваназе жо кьолеб, мун халкъ бижарав БетӀергьан гӀаламалъулго Аллагь вуго, субхӀанагьу ва тагӀала. Гьес абунила: «Вакъарав чи духъе гӀунтӀидал вачӀиндал, дуца гьесие кьечӀила гьеб, гьеб дуца кьун букӀараанани, жакъа дида цеве чӀаралъув дуда гьеб батилаанила». Хадубги хӀадисалъул ахиралда абулеб буго: «Дица дудаса гьекъезе лъим гьарана, дуца гьекъезе лъимги дие кьечӀо, Адамил лъимер», Аллагьас абулеб буго. Гьебмехалъги БетӀергьан Аллагьила, дица дуе кин лъим кьелеб, мун БетӀергьан вугелъул. Пуланав чияс дудаса гьарараб мехалъ дуца кьечӀила, гьеб кьураб анани дуда жакъа дида цебе гьеб батилаанила. Диналъул вацал, гьаб хӀадисалъ нилъее бичӀчӀи кьола Аллагьасул бугеб кӀвар жиндир лагъзадерие. Цойги хӀадисалъул магӀнаялда абулеб буго, Аллагь вугила цинги кумек гьабулев жиндир лагъасе, гъов лагъас цойгидасе кумек гьабулегӀан къадаралъ. Гьалги цогидалги хӀадисазе раккараб мехалъ, битӀун бицанани, кколеб къагӀидаялъ, тӀалаб гьабулеб къагӀидаялъ дида дунго ватуларо сверухъ ругел бусурбабазул ургъел гьабулевлъун. Батанани, давайха раккила салафазул тарихалде, гъоз кинан гьаб хӀадисалъул цинги рахас ккун букӀараб, кин гьалда гӀамал гьабулеб букӀараб. Нилъеда салафу салихӀуна ратула, асхӀабзабиги табигӀиналги, лъикӀаб агьлуги цебе араб, тӀахьаз хъвавухъе, цо диналъул вацас дуниял танани, гӀагарав гурев чиха, диналъул божарав вац бусурбанав. Гьезилаха гьесул хъизаналъул агьлуялъул, гьесул лъималазул тӀалаб-ургъел гьабулаанила 40 соналъ. Сундеги ккезего гъол течӀого. 40 соналъ къваригӀарабщинаб жо гьезул рокъоб чӀезабун. ХӀатта тӀахьазда хъвалеб буго, гьев эмен хварал лъималазда камураб жо цониги батулароанила эмен гурого. Рос хварай чӀужуялдаги рос ками гурого, 40 соналъ рокъоса камураб жо батулароанила. Дагьабги рос чӀаго вугеб мехалъцин рокъобе щоларебги, диналъул вацалаздасан щолаанила гьел лъимазеги, гьев диналъул вацасул хутӀарай чӀужуялъеги. Гьедин тӀалаб гьабулеб букӀана, диналъул вацал, нилъер асхӀабзабацаги табигӀинацаги гъоб хӀадисалъул кӀвар. Цойги хӀадисалда абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги, цо пашманлъи, къварилъи рекӀелъа диналъул вацасул нахъе бахъизе цо цӀакъ бахъун, цо щиб бугониги жо гьабун. Гьесул рекӀелъе ккараб, бортараб пашманлъи рекӀелъа нахъе бахъизе. ЛъикӀаб калима букӀа, цо кьолеб внимание букӀа, гьебги гӀола. Гьеб хинлъиялдалъун, гъов гӀодовиччазавун, гьеб пашманлъи къватӀибахъизабун, Аллагьас чара гьечӀого, Аллагьасилаха гьев чиясул пашманлъи къиямисеб къоялъ рекӀелъа нахъе бахъулел. ГьадигӀан кӀудияб рохелги, диналъул вацал, нилъее киса щолеб жо, къиямисеб къоялъул пашманлъиялъул бицунаго нилъеда рагӀулеб жолъидал гӀалимзабаца. Гьеб пашманлъи хӀатта Адамидаса вахъарав МухӀаммадиде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, щвезегӀан, хӀатта аварагзабацаги нафсиян ахӀулеб къо пашманлъи гурого, рекӀелъ пикрабазда батӀралъ цониги чиясул гьечӀеб къо. Гьеб къоялъ Аллагьас пашманлъи нахъе бахъулеб буго щиб гьабун, диналъул вацасул гьаб дуниялалда рекӀелъа нахъе пашманлъи бахъиялъ. Гьебго хӀадисалъул хадуб абулеб буго, щив чи вугонигилаха, цо захӀмалъи, къварилъи тӀаде щвараб балагь нахъе босун, гьебго къварилъи-захӀмалъи дуниялалдаги ахираталдаги Аллагьас гьесда тӀаса босизе бугила. Щив чи вугониги, диналъул вацасул гӀунгутӀаби, мунагьал рахчун, гӀадамазда цеве гъов тӀатинавичӀого, къадар гьавизе виччачӀого цӀунун, гъов вахчун вугев, Аллагьас гьесулги ахираталда гӀадамазда цере гьесул гӀайибал, мунагьаздалъун гьев гӀодовегӀанги гьавиларила, гьевги вахчилила. Гьеб къоялъ рахчи кигӀан хӀажатаб бугила абун нилъеда цӀеханани, нилъеда Ибну ХӀажар Гьайтамияс бицарал рагӀабаздаса бичӀчӀула, гьеб къо буго Аллагьас нилъер цӀадирабазда лъезе тӀахьал цере росидал, кинабниги малаикзабаца хъварал хъвай-хъвагӀаял. Нилъер квешал гӀамалал ратанщинахъе чи нечолила, хадуб багӀарлъулила, хадуб цинги кьер хисулила, чӀегӀерлъизе лъугьунила. Хадурги тӀахьал лъугӀичӀеб мехалъ, гьес гьабунщинаб жо къватӀиб загьир гьабулеб мехалъ гӀаламалда цебе, Гьев чи ничалъул асар цӀакъ бергьун, гьурмадаса гьан бортулила гьесул. Гьеб къо буго, диналъул вацал, жакъа нилъеца диналъул вацалазул гӀунгутӀаби рахчанани, гьеб къоялъ гьанги бортиларо, гьумерги чӀегӀерлъиларо, Аллагьас нилъги рахчула. Гьанже гьалгощинал жеги гӀемер-гӀемер руго гьанир хӀадисалха, къокъ гьабун бицила. ГьедигӀан кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго нилъер диналда жаниб диналъул вацалазул ургъел гьаби. Цойги хӀадисалда буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонигилаха цо къоялъа жаниб, сордо букӀа, къо букӀа, сагӀат хвезабун, хӀажат тӀубазе диналъул вацасул, хъулухъ гьесул хӀажат тӀубазе къватӀив вахъун вилълъун, тӀубай абе гьеб, тӀубачӀого хутӀа абе гьеб, гьеб жо гьесие лъикӀаб бугила кӀиго моцӀалъ гьабураб машгиталда игӀтикафалдаса. Цойги хӀадисалда абулеб буго, цо хӀажат муъминав диналъул вацасул тӀубарав чиясул, гьеб хӀажат тӀубаялдалъун гьесие щолеб лъикӀлъиги ажруги Аллагьасул рахъаласан бащада бугила, «فكأنما خدم الله عمره». Гьев чияс гӀумруялъго дуниялалде вуссичӀого гӀибадат Аллагьасе гьабурав чиясе кьолеб ажру. ГьедигӀан кӀудияб жо буго, диналъул вацал, нилъ тох рукӀине бегьуларо. Ахир гьабунги, нилъ ракканани, нилъерго Дагъистаналъул цинги машгьурал, нилъее авторитетлъунги ругел, цинги гӀалимзабазе, шайихзабазе нилъеда батула гьезги гьеб цӀакъго ккун букӀин гьеб суннат. Имам Шамилил тарихалде ракканани, къуддиса сирругьу, бицунеб буго, гьитӀинав мадрасаялда цӀалулев вугев чи гьав, цадахъ лъималгунха. Рамазан муцӀ букӀанила, гьебмехалъ гьезухъе вачӀун вуго цо херав чи, кутакалда ракъиялъул асарги бегьун, цо кваназе жо щвелародайила абун. Гьезул къагӀида букӀун буго гьадинаб: Рамазан моцӀалъ кӀиго хинкӀ кьолаанила щивав мутагӀиласул кодобе, цояб сухӀуралъе букӀине, цояб ифтаралъе, кӀалбиччаялъе букӀине, тӀокӀаб кваназе жоги букӀунароанила гьезул. Гьанже гӀунтӀаравщинав мутагӀилас отказ гьабун буго гьав херав чиясе. Кин гьабилареб, кьунани гьев къоялъ вакъун хутӀулев вуго. Гьанже ахиралда лъидаго бихьуларедухъ, имам Шамилица, къуддиса сирругьу, жиндир кӀиябго хинкӀ гьев херасухъе ккезабунила. Имам Шамилил нилъеда рагӀараб гӀумруги ана, 25 соналъ гъазаватги гьабуна, ахиралда Аллагьас кӀодо гьавун хӀежалдаги вачана, хӀежги гьабун, аварагги равзаги бихьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, БакъигӀалдаги вукъана. Мадинаялде щвараб мехалъ имам Шамилица абулеб буго хадусел рагӀаби: «Гьабгощинаб жо дие Аллагьас кьунила, ахиралда аварагасухъги вачанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьебгощинаб мехалъ Аллагьасул нухда гъазават гьабизеги гӀумруги кьунила, ресги кьунила, дида кколила гьаб кинабниги дие кьураб къадру, макъам Аллагьас кӀиго жоялъул цоялдалъун батилин. Яги гьеб эбелалъ дие гьабураб дугӀа батилин, яги гьеб батулин дугӀа дов херав, дица кӀиго хинкӀ кьурав херав чиясул дугӀа. Дов чияс щиб дугӀа гьабун букӀун буго гьасие? Гьас гъоб кӀиябго хинкӀ кьураб мехалъ кутакалда ракъиялъул асарги бегьун щварав херав чияс абун буго: «Аллагьас дур даража, макъам кӀодо гьабегийил», – абун. «Аллагьас мун кӀодо гьавеги, дур даражаги кӀодо гьабеги». Гьеб кӀиго дугӀа гьабун букӀун буго гьев херас. Нилъеда имам Шамилги ватула, диналъул вацал, гьединан. Цойги тӀахьазда батараб жо буго, имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, нилъер цинги салафазха, асхӀабзабаз, табигӀиназ гьикъа цӀехон, рехон, хал гьабун лъазабулаанила рокъоб бугеб положение, диналъул вацалазул ахӀвал-хӀал, доб мискинаб заманги лъидал букӀараб доб. ХӀатта гъоз гъодигӀан цӀакъ бахъун лъазабулаанила, гъозул рокъоб цӀам гьечӀеблъиги лъалаанила гъоза, нах гьечӀеблъиги лъалаанила гъоза, цоги хӀажат бугелъиги лъалаанила гьезда, гьебмехалъ цинги нуцӀаги кӀутӀун, гъол нечоларедухъ, багьана рекъезабун, сабаб батизабун, цо нахъгӀаги лъугӀун батилилан ккола дида, цӀамалда хӀажат бугищила абун цо рехун тун, гьагъадигӀанги кӀвар гьабун, тӀалаб гьабун, гъозул рокъоса жо камизе толароанила жодор диналъул вацалазул. Гьанже нилъее суал бачӀуна, диналъул вацал. Жакъа гьечӀогойищ ругел нилъер диналъул вацал, цинги жал ракъун, лъималазе квен кьезе гьечӀого, или нилъеда рихьулайищ гьечӀел гъов? Дида ккола кӀиабилеб дагьабго битӀараб батилин. Щайгурелъул, нилъ гъол салафал гӀадин, битӀараб гъоб агьлу гӀадин, гьаб хӀадисалъ тӀалаб гьабухъе, къватӀир рахъун тӀалаб гьабун, нилъеца нилъерго кварталалда мадугьаллъиялъул ургъел гьабун букӀараанани, нилъ кигӀанго хӀажатав чиясда тӀаде ккелаан. Амма гьедин гьечӀелъулха дирги нужерги, гӀемерисезул. Нилъеца къваригӀун буго жакъа цо гъо поиск абухъе гъо функция, поиск абураб кнопкаги мерхьун, нилъ рахъине, нилъеда сверухъ ругел гӀаги диналъул вацалазул положениялъул хӀал-цӀех рехабизе. ГӀемер рикӀкӀаде ине кӀолей гьечӀонани мадугьаллъиялъул гӀаги. Щай абулеб дица мадугьаллъиялъул гӀаги? Щай гуронани, гьезул кӀвар гьабичӀони, кутакалда хӀинкъи бугеб хӀадис буго нилъее аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хирияв ХӀабибас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, алжаналъул махӀцин чӀваларила мадугьаласе зулму гьабурав чиясда. Пикру гьабе нужеца гьеб жоялъул. Мадугьаласе зулму гьабурав чиясда алжаналъул махӀцин чӀваларила. Алжаналъул махӀ бугоха, 40 соналъ лъикӀаб лебалаб юргъачода тӀад толеб нухалда чӀвалеб махӀ. 40 соналъул расстояниялда чӀвалеб махӀ чӀвалеб гьечӀо мадугьаласе зулму гьабурав чиясда. ГьагъадагӀан кӀудияб гӀакъуба-гӀазаб щвезе кканани, нилъер бетӀералде бачӀуна, щиб зулмудай гьагъав мадугьаласе букӀине кколеб, гьеб жоялдаса махӀрумлъизе ккани, 40 сонил нухда алжаналъул махӀ чӀвазе щолеб гьечӀонани. Ургъараб мехалъ гӀемерисезул бетӀералда бачӀуна бищун гьитӀинаб даража зулмуялъул цо хӀалхьи хвезабигӀаги батилин. Цоги жо батичӀогоха. Гьаркьал гьарун, цинги хӀалхьи хвезаби, гьеб, гьелдаса гьитӀинаб зулму бачӀулеб бугеб лъилго бетӀералде. Дагьазул гурони бачӀуларо. Амма аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьелдасаги дагьаб рехсана, диналъул вацал. Щиб гьеб дагьаб? ГӀалимзабаца абулеб буго, дуца дур рокъоб гьуинаб тӀагӀамаб квенги хӀадурун, дур мадугьалги вакъун вукӀун, гьесда дур квеналъул махӀ чӀванани, дуца гьебги бикьичӀонани, гьеб кколила зулму. Гьеб зулму кколила. Гьанже аварагас абулеб буго, зулму гьабурав мадугьаласе чиясда алжаналъул махӀ чӀваларила. ГьедигӀан опасный жо буго гьеб. Нужеда кколеб батанани, диналъул вацал, цо-цоязда жакъани гьедигӀан ракъарал чи ратиларил. Дица цоги жо абила ахир гьабун, цинги лъугӀизабила. Мажгиталда центральный дун хӀалтӀулеб мехалъ Махачкалаялда нижехъе ячӀана цо херай чӀужугӀадан. Аллагьасасаги хӀинкъарай, цинги гӀодулаго нижед гьурмалъиги ялагьизе кӀвечӀого, гьалъ абулеб буго, гӀумруялда жаний жий хваниги, киданиги жинда ракӀалда ккун букӀанила жинца квер битӀиларин. Жий хвезе йикӀанила жинца битӀилароанил, амма жинда цинги лъимал гурхӀун ругила. Васасулищ, ясалъулищ ругел лъимал, квенги гьечӀого, кӀиго къо банила жодоца кваначӀого. Пикру гьабе гьанже нужеца, диналъул вацал. Гьединан гӀунтӀун ячӀана гьей чӀужугӀадан. Цинги жийго нечон, жий киданиги гьардезе унарей чи, я жиндир положение бицунарей чи, гьагъадинал чандай руго нилъер диналъул вацалги яцалги сверухъ. Диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда сверухъ ругел хӀажатал, нилъеде хӀажаталлъун Аллагьас гьарурал, мискинал, пакъирал, рес гьечӀел диналъул вацал балагьун гьезул тӀалаб гьабизе. Цо кӀиабизеги, нилъедаго гьоркьоб гьуинлъи гьабизе, Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир васияталда жаниб гӀодулаго нилъеде аманат гьабураб жо буго диналъул вацлъи. Нилъеца бигьа-микъаго жакъа рехун танила абун, хӀатӀазда гъоркь мер хьанила абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда цӀехола нилъеда. Кутакалда цӀехола. Къилбаялдеги вуссун, Аллагьасдаги иман лъун, жив авараглъунги рикӀкӀарав чи дуца вацлъиялдаса вахъизе кканани, дуе лъица ихтияр кьун букӀараб, Идрис, абун дида цӀехеларищ? Жакъа дун цо диналъул вацгун кӀалъала гьечӀонани. Аллагьас Къуръаналда иман лъурав чи дур вац вугила абун хадуб, гъов вацлъиялдаса вахъизе дуе ихтияр кьурав щивила абун аварагасги Аллагьасги нилъеда цӀехелари? Кутакалда цӀехола. Гьелъцинги гъоб хӀадисалда гӀунгутӀаби рахче абураб жоги гӀадада абураб жо гуро, диналъул вацал. Кинасего гӀунгутӀаби рукӀиналъ абураб жо буго. Нилъ цоял-цоязул гӀунгутӀабазда хадур, гӀайибазда хадур, мунагьазда хадур раккун, цепляться гьарун, къватӀир загьир гьарун, бадир чӀаял гьарун лъугьанани, нилъер гьаб бакӀалда жанив вугев цонигияв цоясде кӀалъаларо. Дир гӀунгутӀаби нужеда лъанани, кӀиабилеб нух нужеда цеве кӀалъазе дирги гьумер букӀунаро. Нилъер гӀунгутӀаби Аллагьас рахчун руго, гьеб нилъее рахӀмат буго. Нилъедаги рахчейила абун хӀадисалъ амруги гьабун буго. Гуро, дица рахчиларо абун кӀанцӀезе нилъ лъугьанани, рахчуге гьанжеги абун, Аллагьас дур ругелщиналги къватӀир чӀван мун гӀодов гьавула. Гьедин гӀалимзабаца абулаги буго. Давай нилъеца цогидазул гӀунгутӀабазе раккилалде нилъеца нилъерго хӀисаб гьабила, гьебмехалъ нилъее иргаго щвезе гьечӀо цогидазе. Аллагьас вацлъиги цӀикӀкӀинабеги, цолъиги цӀикӀкӀинабеги, гьуинлъиги цӀикӀкӀинабеги, авараг разияб хӀалалъ хьвадизе, Аллагь разияб хӀалалъ рукӀине тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.